go collect long thing. Ah, Clement. Clement, my friend. How are you? I'm fine. How is everything? Good. Yes. You know your daddy is not at home, Clement. Yes. I want to give you money right now. Okay. There is something your daddy kept in the cupboard. Okay. It's a paper, house paper. Okay. I beg you, go give me that document. I beg. I want to sell the house, you know understand? Go collect. No trust that your father o. If he die tomorrow now, maybe many children come for corner. They'll say, "Na him body." You know understand? Chai! That's why you can't lose. Do you want to lose? No. You be mumu. So because of that one, me, I have something for you. Don't worry, this is 50 euro. You use am hold your pocket. After me don sell your daddy house, I still dey bless you. You know understand? Go collect wan sell my house o. Chai! We dey ball. We go dey dorime. You know understand? So you go, you go. Go and bring that paper for me because we need to do everything today. Okay. God no make mistake. Don't tell him o. Don't tell him o. See wetin dey tell my son. You be mumu. You think say you dey wise? Man dey never leave. Man know thyself. You don't know yourself. Make this small boy bring this level. I don catch you. Go collect. Go collect. So you wan sell my house? Yeah! You don even dey connect with my son. Make una sell my house. You think say you dey wise? You dey even think say that document wey you dey see for there na original document. I have original document with me. E get where I keep am. I no know one, I no know two for wetin you dey talk. I no know one, I no know two. Go collect. So your own plan na to sell my whole house. You wan connect with my stubborn son, make una sell my house. I no know one, I no know two, landlord. You no know why you no know two. Go collect. You no know why you no know two. For wetin me your put you down the way you give am 50 euro. I don even send my son now, make e go use that money buy bread and egg come. Mumu man. Why you this afternoon? Landlord, normally for this time I must deal with you. You no go ever succeed because you dey make plans, na so your plan go dey scatter for your eye. For this city wey we dey, you wan connect with my son to sell my whole house. Well, father, which kind son I even get? Continue. Father, carry my son dey go. Jesus! Carry am go. This kind son no be better son. Pikin wey me born no go fit connive with my tenant to sell my house now. No, it's not possible. No be juju. That pikin, na government I'll give am to. The way I take give that other first one to government. This pikin na government I'll give am to. Because this one no be 70 years old man. At all. Fools.